Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Intay puoran ti entero a dipintin. Sino ito? Dayta gayam ti planom, Senyorito. Awan ti sabali a mapabasol iti daytoy no di ni Joe Velarde. Agbinnalaskayo ken ni Joe Velarde, Senyorito. Sigurado nga adu ti mairaman iti daytoy a planok. Baldo, agawaak ti agmaneho. Wen, Senyorito. Pasensiakan, ta saanak nga agpadipintin. Agdiretsoak. Saan a bale. Agyamanak laengen, Manong. Nasiputak ti lugan ni Alex. Nagpadipintinda. Manglittegak iti dalan. Masapul a malapdak no aniaman ti pampanunoten ni Alex nga aramiden idiay dipintin. Apay a nakaul-ulimek ditoy? Awan ti matatao, Alex. Wen ngarud, Alex. Basig a nakarigapan ti ridaw dagiti babbalay a nakitak. Wen, agpayso! Awan tattao ditoy! Kayat kadi a sawen a pimmanawen dagiti bumarangay ditoy? Sige. Puoranyo amin a babbalay ditoy dipintin. Sige! Puoranyo amin a babbalay! Awan ti ibatiyo! Palpak daydiay! Ket iti ayanko ti punteriana! Siak ti palpaltoganda! Kakadua! Adda kabutor! Dagiti awanan met. Ta talaga gayam a dakes ti planoda ditoy dipintin. Dagidiay, sapsapulenda ti nagpaltog. Palpaltogendak ditoy. Agnaedak a pumanaw ditoy. Sige! Sapulenyo ti nagpaltog! Sapulentayo! Ket no makitayo, paltoganyo a dagus! Nila ketdi Joe Velarde daydiay! Sige! Paltogantayo! Daydiay manen! Nagpaltog manen! Pumanasak met! Uray ania ti ar-aramidenyo, saandak a masapulan ditoy naglemmengak. Ad-adda kabisadok daytoy a lugar ngem dakayo. Daydiay, pimmanawdan. Takrotda met gayam. Innak kitaen dagiti mapupuoran. Adda ita. Naiddepen ti apuy. Naimbag la ketdin ta naiddepko ti apuy. Ta no saan, nairaman koma met dayta adda iti bangir a kalapaw. Ania? Kasta ti napasamak? Wen, Senyor. Saanmi a makita no asino ti agpalpaltog, Senyor. Isu a kuna ni Senyorito a nasaysayaat laengen no pumanawkami idiay. Panagkunayo kadi ket ni Joe Velarde daydiay? Diak ammo, Senyorito. Nalabit nga isu, Senyorito. Nasaysayaat laengen a pasapultayo iti pulis daydiay a Joe Velarde. Pulis, Senyor? Saan, Lolo. Saan a mabalin a makibiang dagiti pulis ditoy. Ngem, iho, nasaysayaat no tumulong dagiti pulis. Wen nga agpayso, Senyorito. Saan, kunak met. Kaykayatko a siakto ti mangkemmeg kenkuana. A saan ket a dagiti pulis. Sige, sige. Makaammoka man laengen, Alex. Wen, Lolo. Siak ti makaammo. Diak sardengan daydiay a Joe Velarde. Nakasilot ti mansion ni Senyor Pedro. No kasta, dita mansion ti ayan dayta. Urayak a makaturogda sakbay a serkek ti mansion. Ket sinirak ida amin. Dakayo, Rudy, Brendo, tulonganyo da Baldo ken Doro nga agbantay. Amangan no adda dumteng a kabusor. Wen, Alex. Areglado, Alex. Agyamanak kadakayo. Dikay agdanag. Addanto itedko a sueldoyo. Hoy! Dakayo a dua. Dakayo ti agbantay ditoy. Saankayo a matmaturog, ha? Agsisinnublattayo a maturog, a. Umunakami a maturog. Ket dakayonto met, inton dakami ti agbantay. Wen a, agsisinnublattayo nga agbantay. Narigaten. Amangan no mastreknatayo ti kabusor. Oh. Nakakalay-atakon. Nakastrekakon iti inaladan ti mansion. Gapu iti inaramidda idiay dipintin, balsek met ida. Aramidek ti kas iti inaramidda. Puorak met toy mansion. Nalaka laeng a mapuoran daytoy a mansion. Gapu ta adda. Apoy, madamdama pay. Agramaramen iti entero a mansion. Pagyanak ditoy ket paliiwek ida. Señor Pedro! Ikay kanita! Talaga! Señorito! Rimmuar kayo sa mansion! Adda uram! Sino ti nanguram iti mansion? Tulasanyo kami, señorita! Oh, ti kotse! Maur-uram metten! Oh, dagiti awanan bain. Sayang ti kuartak iti silingko. Adu dagidiay a kuarta. Diak naispal ti kuartak. Señor! Awanen, señor! Saantayo a malagdan ti apuy ta nagpigpigsa! Salba! Mataytayo la ket masalbagtayo ti mansion! Dakayo! Awan pay serbiyo a tagabantay! Salbagkayo! Señor! Awanen! Awanen ti maaramidantayo, Lolo! Intayo idiay hacienda! Ala, mapantayon idiay hacienda. Amangan no delikadotayo ditoy mansion. Delikado! Delikado! Amangan no sumaruno a pabetakenda! Intayon! Mapantayon idiay hacienda! Nagasatkayo ta nakalasatayo. Ita, agsubli kadakayo ti inaramidyo idiay dipintin. Daydiay, pumanawdan. Nalabit a mapanda idiay hacienda. Pumanawak met ita. Agraman ti kotsek. Nairaman a napuoran. Ay, ngarud, senyorita. Sigurado. Ni Jubilarde ti akinaramid iti daydiay, senyorita. Awanen ti sabali pay. Agingga ita. Diyo pay nakemmeg daydiay a tao. Senyor. Ala, agawaantayo ti magna. Ania ti nangngegko a saritaan da Senyor Pedro? Napuoran ti mansionda? Alla! Asino ngata ti nangpuor? Ay, innakto ibaga daytoy a banat ken ni Senyora Lorna. Ay! Ay! Agawaak ti sagana iti kape! Wen, Duraw. Mabiit laeng. Apay, pudno kadi a napuoran ti mansion da Senyor Pedro? Wen! Ket ni Marciana ngay, ayannan? Pimmanawan. Awan idiay mansion a nadanonmi. Ha? Napananna ngay? Diak ammo. Asino ti nangpuor? Awan sabali no di ni Joe Verde. Ania? Di ket sumano. Isaganam ti kapemi. Wen, nalpasen. Ipankon ti kapeyo. Alex, iho, kastoy kadi lattan ti mapaspasamak? Kunak ngamin kenka a nasaysayaat no agpatulongtayo kadagiti pulis, ta isudan ti mangsapul ken ni Joe Velarde. Pudno dayta, senyorito. Kayatmo a sawen, senyor, Nalalaing a talaga dagiti pulis ngem dakami? Saan a kasta, Baldo, ngem nabibiit ti trabahoda. Saan. Bay-anyo laeng, Lolo. Awan bibiang dagiti pulis iti daytoy a banag. Pudno ti kuna ni Senyorito, Senyor. Makaammokamin ken ni Jubilarte. Bueno, makaammokayo ngarud. Ngem ipasiguradoyo a mairingpasyon daydiay a tao. Naimbag nga agsabayo, Senyora. Ay, nabannogak a nagtartaray nga immay ditoy ayanyo. Oh, apay, kasla napateg ti ibagam, Chayong? Wa? Ginundawayak immay, Senyora. Ta nakaturog pay da Senyor. Umayko ipakaammo a ti mansionyo ket napuoran idi rabii. Ania? Wen, Senyora. Oh. Ket ni Jubilarde kano ti nangpuor. Oh. Pinuoran ni Jubilarde? Iti ania a gapu? Uy, diak ammo, Senyora. O sige, innakon. Immayko la impadamag dayta kadakayo. Oh. Tapno maammoanyo met, a. Sige, Senyora. Innakon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nay, Senyora, iti met kalsada nga agturong idiay Dipinting ti nangituronganyo iti kotse. Mapanta idiay Dipinting, Mercy. Kayatko a makita ni Jubilarde. Ngem, Senyora, amangan met no agpeggadtayo. No kayatmo ti agbati, isardengkon ti kotse ket bumabakan. Ha? Ay, inni, ay, saan a, Senyora. Ala, makaammokayo ngaruden. Saanakon nga agsao pay. Ay, Senyora, apay ngay? Napuoran metten ti babbalay ditoy masungad. Ken, ha, talaga nga awan ti matatao ditoy, Senyora. Nagtatalaw a talagan ti tattao ditoy. Asino ngata ti nangpuor iti babbalay ditoy? Senyora, amangan met no da Senyorito Alex ti nagpuor ditoy. Ania? Dayta ti gapuna a pinuoran met ni Jubilarde ti mansionyo. Ha? Idi damo, pinuoran da Senyorito Alex ti balay ni Jubilarde. Saydi kuan, napuoran met ti farmhouse. Ita, adda napuoran a babbalay ditoy. Kalpasanna, napuoran met ti mansion. Ay, ania ngay ti kayatna a sawen? Saanak ngata a nagbiddut, Senyora? Nga amangan no da Senyorito Alex ti akingapuanan iti daytoy a puor? Isu a napuoran met ti mansionyo? Diak ammo, Mercy. Oh, apay a diak makita ni Jubilarde? Kayatko a makasarita. Iti daytoy a mapaspasamak, panagkunayo kadi ket agpakita pay, Senyora? Oh, ngem kayatko a makasarita. Isu nga agpakita koma kaniak. Saan a dakes a tao ni Jubilarde. Isu a patiek a dumngeg iti ibaga. Da Senyora Lorna ken Mercy dagiti nakalugan iti kotse a limmabas. Ammok, atapenna a siak ti nangpuor iti mansionda. Ket siak met ti gagaranna ditoy. Ngem saanakon nga agpakita kenkuana. Awan basolna. Ket diak kayat a mairamraman. Iti kanito a maammoan da Señor Pedro a nakasaritak ni Señora Lorna, sigurado a dusaen. Awan ti nagmamaayan ti mansion. Talaga a napuoranen. Oh, ania kadi dagitoy a mapaspasamak? Kasano itan daytoy mansion, Senyora? Diak ammo. Makaammon ni Pedro. Senyora? Umaykan. Umunegtan iti kotse. Ta mapantan idiay asienda. Adtoy ti inumenyo a juice, Senyora. Senyor. Agyamankami, Chayong. Ayabandak latta no adda kasapulanyo. Sige. Pedro, iti ania a gapu a napuoran ti mansion? Nakitami itay, ket awanen ti nagmamaayanna. Wah, saan a bale, ta sapsapulen da Alex ti nangpuor. Asino ti nangpuor? Ni Jubilarde. Apay a pinuoranna? Amangan met no adda makagapu. Ta ania koma ti makagapu? Gapgapumi idiay dipinpin. Gapu ta kayatko a makasarita ni Jubilarde maipapan iti dayta a nadamagko. Ngem awan ni Jubilarde. Diak ammo no ania a suli ti lubong ti ayanna. Napankayo idiay dipintin? Wen. Ket ammom kadi ti nakitami idiay? Adu a babbalay ti napuoran. Ania? Saan ngata a gapuanan da Alex daydiay? Isu a nagibbales met ni Jubilarde. No isu man bilang ti nangpuor iti mansion. Saan a mabalin ti kastoy nga inaramidna. Asinoman a mangkalaban kaniak, masapul nga agikaro. Pedro, saanen nga agpatingga daytoy. Balembales ti mapaspasamak. Ipasiguradomi met a dakami ti mangabak. Kasla ti met laeng daydiay a Jubilarde no idilig kadakami. Saanak a pumanaw ditoy dipintin. Agtalinaedak ditoy. Ta amangan no ania pay ti aramiden ni Alex. Jubilarde! Ha? Tata Cosme? Ania ti ar-aramidem ditoy? Saanmo kadi nga ammo a delikadon daytoy a lugar? Kas makitam met, napuoran dagiti babbalay ditoy sungaban ti dipintin. Ammok dayta, Tata. Isu nga addaak ditoy. Ta siak a mismo ti agbantay. Ha? Gapuanan dagiti kriminal a tattao daytoy, Tata. Saanda a mamingga nga agaramid iti kinadakes. Barok, adun ti mairamraman gapu iti apayo. Apay no agpatulongkan kadagiti pannakabagi ti linteg? Pannakabagi ti linteg? Awan la ti pammatikon iti dayta, Tata. Panagkunayo kadi, ket maipaayan iti hustisia ti napasamak iti pamiliak? Saan, Tata. Barok! Saanda pay la a napnek. Pinatayda ti pamiliak. Ngem kayatdak pay la a patayen. Ania kadi ti dakkel a nakabasolam kadakuada? Ta apay a kastoy ti mapaspasamak kadakayo? Isuda ti nakabasol kaniak. Gapu ta pinatayda ti pamiliak. Tumlebkayo, Tata Cosme! Sige! Amin a makitayo a tao ditoy, paltuganyo! Wen, Alex! Sige! Aggunaykayo! Talaga a saan nga agsardeng dagiti awanan bain. Ania ti aramidem, Barok? Basta dika pumampanaw ditoy naglemmengenta, Tata. Sangwek ida. Ha? Ha? Adda pinaltoganda? Ditoykayo laeng. Sangwek ida. Daydiay ti maysa a pasurot ni Alex. Napuntaan. Umakarak ditoy ayanko. Napuntaan ni Rudy! Delikado! Delikado tayo! Pasurot ti nagputi! Siak ti punteriana! Aglemmengak a naimbag! Intayon, senyorito. Natayen dagiti dua a kakaduatayo. Ania? Intayon, senyorito! Nasiglat a talaga daydiay a Jubilarte. Ditay namnamaen nga adda gayam idiay dipinting. Ad-adda a makaritak iti daytoy. Awanen dagiti dua a kaduatayo. Naimbag ta saan kami a natamaan iti bala ken ni Baldo. Wen ngarud, senyorito. Nagasgasatta ngem isuda. Ti ayup a Jubilarte. Senyorito, nasken a mangalakayo pay iti dadduma a pasulotyo tapno adda proteksionyo. Narigatan! Saanak metten a pumanaw ditoy, Barok. Tapno adda katulongam nga agbantay ditoy. Amin a makitata a tao ditoy dipintin, nasken a bagaanta a pumanawda. Ket saanda koma pay laeng nga umadak ditoy. Sige, Tata. Ngem diak kayat a mairamankayo. Saanak met siguro a maan-ano, Barok. Kayatko ti makatulong kadagiti tao ditoy. Isu a makipagbantayak met. Sige. Agyamanak no kasta, Tata. Ngem agannadkayo koma a kanayon. Dika agdanag, Barok. Agan-annadak a kanayon. Ken maysa, lakayakon. Ken awan metten pamiliak. Isu a no daytoy man ti pakatayak, saan a balen. Saan. Basta agannadkayo. Ta diak kayat nga adda dakes a mapasamak kadakayo. Ay na! Apay kadi nga addaka manen ditoy, Lakay Pekto? Ket ammom met a delikado ditoy. Umayko ngarud kitaen dagiti dingwenko. Baybay-am pay laeng dagita a dingwenmo. Saankan nga agsubli-subli ditoy, ta delikado. Apay ngarud nga addaka ditoy? Siak ti maysa nga agbambantay ditoy. Aya? Isu a pumanawkan ditoy. Ket saankayo koma pay laeng nga agsubsubli ditoy. Gapu ta maisagmakkayo laeng. Iti naminsan, adda napaltogan ditoy. Isu a bagaam dagiti am-ammom a taga ditoy. Ta saankayo pay laeng nga agsubsubli ditoy. Sige, saanak ngaruden nga agsubli ditoy. Ngem kasanon ti balaymi ken ni baketko? Ay, baybay-anyo latta. Awan ti mangala iti balayyo. Kukuayo met laeng. Naunayen ti kastoy a mapaspasamak. Mairamramanda tao iti ditay met basol. Ala, ala. Awanen ti adu pay a sao. Ala, pumanawkan ditoy. Amangan no maisagmakka. Nabagak aminen dagiti nakitak a tao ditoy dipintin, Barok. Agyamanak, Tata. Tata Cosme. Takay nabagaanyo metten dagiti tao. Kayatna a sawen, nakapanawdan ditoy. Isu a nasken met a pumanawkayon ditoy. Ha? Diak kayat a mairamramankayo. Awan metten ti rumbeng nga aramidenyo ditoy. Isu nga umadayokayo pay laeng. Ngem kasano no puoranda manen dagiti babbalay ditoy? Ania? Bay-annak lattan, Barok. Narigat no awan ti agbantay ditoy. Isu a siakon. Nasken a makasaritak ti gayyemko idiay siudad. Agpasiudadtayo inton bigat met laeng. Ania ti aramidentayo idiay siudad, Lolo? Kasapulantayo ti adu a tao. Isu a kasaritak ti gayyemko idiay siudad, ta adu ti kontakna a tattao. Ania? Saanka nga agkedked pay, Alex. Para iti pagsayaatam met laeng daytoy. Ne, da Señor Pedro ti rimmuar iti farmhouse. Isuda nga uppat. Sadino ngata ti papananda? Daydiay, naglugandan iti kotseda. Sadino ngata ti papananda? Amangan no agsublida idiay dipintin. Amangan no ania ti aramidenda. Innak mangala iti kabalio. Isu ti aramatek. Ket manglintegak iti dalan nga agturong idiay dipintin. Dumagastayo idiay dipintin, Alex. Kayatko a makita dayta a lugar. Siguradokayo, Señor? Wen, amangan pay ketdi no maranaantayo ni Jubilarte, ket mapataytayon. Sige, Baldo! Iturongmo ti kotse idiay dipintin. Sige. No dayta ti kunayo, Lolo. Nasayaat met. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Apay nga insardengmo ti kotse, Baldo? Señor, Señorita, addanto gundaway a mapantayo idiay Dipintin. Ti nasken koma ita, ket mapantayo idiay siudad. Importante ita ti maalatayo nga agbalin a kakaduatayo. Sabagay, hustoka, Baldo. Sige. Ibueltam ti kotse, ta agpasiudadtayo ngarud. Areglado, señor. Ya! Ya! Darasamka, Baldo! Masapul a makadanonta a dagus idiay Dipintin. Ya! Ya! Oh. Ditoy a banda ti mabalin a pagparkingan ni Alex iti kotsena. Ngem, awan met ditoy. Hey. Mapantay ti daydiay a banda. Hey. Nakitaka a nakakabalio nga immay ditoy. Isu a sinurotka, Jubilarde. Tata Cosme. Nangalaam iti kabaliom? Idiay Hacienda Liberio. Awan kadi ti nadlawmo a kotse nga immay ditoy? Awan met. Addaak itay iti sungaban, ngem awan met nakitak. No kasta, saan ngarud a ditoy Dipintin ti nagturongan da Alex? Saan. Gapu ta diak nakita nga immayda. Madlawko met laeng, gapu ta awan met jeep ditoy. Isu a no adda umay a lugan, sigurado nga isuda. Sige ngarud, Tata. Ta lawlawek ti Dipintin. Sige, barok. Nalawlawek ti entero a Dipintin. Ket nasayaat met. Ta talaga a pimmanawen dagiti agingga ditoy. Ta no dida pimmanaw, talaga a mairamanda iti kinadakes ni Alex. Rita, kumusta dagiti mula? Nasayaat ti panagdakkelda, senyora. Inton umay a bulan, mabalindayto manen ti agapit. Ket mailako manen. Rita, pasensiakan no saanak a nakatultulong kenka. Kasla ngamin kanayon nga agkapsutak. Gapu iti kanayon a panangpampanunotko ken ni Alex. No maipapan ditoy kataltalonan, senyora, saankayo nga agdanag. Ta saanmi a baybay-an. Ditoykami nga agbibiag, senyora. Isu a saan met a mabalin a baybay-anmi dagiti mulatayo. Rita. Senyora, saankayo ngamin a kanayon nga agpampanunot. Ta dayta met bagiyo ti nakakaasi. Oh. Amangan no agsakitkayo iti dayta. Isu a pangaasiyo, diyo baybay-an ti bagiyo. Agyamanak, Rita. Aramidek dayta para kadakayo a trabahador. Agyamanak, senyora. Wen gayam, umaykanto idiay mansion. Ta alaem ti kuarta a pangsueldom kadagiti tao. Saankan a matulongan iti dayta a banag. Makaammoka pay laeng. Wen. Sige. Uminumta iti nalamiis a juice, Sotero. Agyamanak, senyora. Nakapasiarka man. Nabayag a saanka nga im-immay ditoy mansion. Wen, senyora. Gapu ta napanak pay idi idiay pagminasan. Kaslaak simot-simot a nagsebba iti apuy. Gapu iti ayatko a makapulapolko koma ni Alex. ken kayatko koma a mabagbagaan. Nagdisnudoak a napan idiay. Isu a napadasak met ti rigat idiay no kasano a tratuenda dagiti trabahadorda. Napanka idiay? Ket ania ti napasamak? Iti naminsan, pinalagipak ni Alex, ngem saannak nga inkasikaso. Sipud daydi a pannakisaritak kenkuana, liniklikanak. Ha? Nagbalinak met a balud, ket napadasak met ti nasaplisaplit iti latigo. Ania? Nupay kasta, awan aniamanna kaniak dagidiay, Senyora. Ti nasken ket napalagipak ni Alex. Nakakaasi dagiti trabahador idiay. Gapu ta kalpasan ti panagtrabahoda iti aldaw, iti rabii, maikulongda met. Anian? Ngem iti saan a ninamnama a gundaway, dimteng ni Jubilarde ket winayawayaannakami. Ha? Wen, Senyora. Talaga a nasayaat ti panagpuspusona. Ta uray pay ammona a siak ti ama ni Alex, inispalnak latta iti pakatayak koma. Inispalnak iti imada duro ken baldo. Senyora, umunegtayon iti mansion. Ania pay laeng ngay ti ar-aramidenyo ditoy ruar? Rabiin! Umunaka lattan, Mercy. Kayatko ti agpalamiis ditoy paraangan. Kayatyo ti agpalamiis? Wenno, adda ur-urayenyo a sumangpet, Senyora? Ur-urayenyo kadi ni Jubilarde, Senyora? Wen, ur-urayek. Ta bareng maisar-ong ita a rabii ditoy mansion. Senyora? Kayatko a makasarita. Isu a sapay la koma ta umay. Aginayadka iti panagpataraymo, Baldo, tapno masurotandaka ti sumarsaruno kadatayo. Wen, Senyor. Aduda simmurot kadatayo. 10da amin, Senyor. Nasayaat met, tapno adda manglapped ken ni Jubilarde nga umasideg kadatayo. Senyorito, aduda a makalaban ni Jubilarde. Ita ta addatayon ditoy hacienda, kayatko nga ipalagip kadakayo a nasken nga aramidenyo ti trabahoyo. Nalawag kadi met laeng? Wen, Senyor! Wen, Senyor! Adda met paltog ti tunggal maysa kadakayo. Isu nga awan parikutyo. Ket dikay agdanag, ta adda met sueldoyo manipud kaniak. Yaman kami, Senyor! Wen, Senyor! Bantayanyo daytoy farmhouse tapno awan ti asinoman a makastrek a kabusor. Protektarandakami ken ni Alex. Areglado, Senyor. Ammomi ti trabahomi. Ti aramidenmi, Senyor. Saankayo a makasubli idiay siudad agingga a saan a malpas ti trabahoyo ditoy. Wen, Senyor! Nakadukayo, Dora, oh. Pasigkayo a di armas. Kasla metten adda mapanyo patayen iti kasta? Talaga nga adda. Ala, agawaam nga isagana dagiti kanenmi. Ay na, tulongannak a. Nakadukayo. Diak kabaelan nga isagana amin. Ala, iwarasmo dagiti plato iti lamisaan. Ta manggaoakon. Oh, sige. Wen gayam, asino ti kunam a patayenyo? Ni Jubilarde? Wen! Ala, agawaam ti agidusar. Mabisinkami. Oy, sige. Tulongannak tapno mabiit. Nasayaat ta addaka ditoy farmhouse, Alex. Ania manen ti ibagayo, Lola? Umaydak manen sermonan? Gapu ta dikay mamingga nga agar-aramid iti dakes. No dayta ti ibagayo isu nga immaykayo, pumanawkayon, Lola. Ta diak kayat a denggen dagita nga ibagayo. Iho, husto koman ti madi nga aramidyo. Ta no dika mamingga, amangan no daytanto biagmo ti agpeggad. Huston kunak met, Lola. Sardengandakon! Manipud ditoy ayanko nga agpalpaliiw, makitak dagiti lallaki ti arubayan. Asino dagita? Ha? Inruar ti maysa a lalaki ti paltogna. Siguro, dagita a lallaki ti kabarbaro a pasurot da Señor Pedro. Aduda met a. Nasken ti panagannadko ita. Diak basta-basta mastrek ti farmhouse. Amangan no dimo ida kabaelan, baro. Ta kunam met nga immadu ti pasurot ni Señor Pedro. Tata Cosme. Isu nga agannadka. Ken nasken met ti panagsanaymo. Papigsaem ti bagim tapno malabanam ida no bilang, ken maprotektaram ti bagim. Talaga nga agsanayak, Tata. Gapu ta saan laeng a da Alex ti makalabanko. Immadudan. Wen, barok. Agsanayka met iti pannakilaban, ken uray ania a klase ti igam. Ken kanayon latta ti panagannadmo, ta agmaymaysaka, barok. Alex, kayatko nga ipasiarmo idiay pagminasan dagiti kabarbaro a kakaduatayo. Ta inton agangay, idiayto met laeng ti pagtrabahuanda. Wen a, Lolo. Ayabam da Baldo ken Doro, ta isuda ti kaduayo. Matungpal, Lolo. Kasano itan, Baldo? Maduktalandan ti napasamak idiay pagminasan. Shh! Basta dika agpadlaw, Doro. Sige. O ania, mapantayo kadin? Wen, senyorito. Mapantayo. Apay a kastoy ditoy? Apay a napuoran dagiti kalapaw a pagturturogantayo? Wen ngarud, senyorito. Masdaawkami. Ania ti napasamak ditoy? Kitaenyo dagiti trabahador. Amangan no nakalibasda. Wen, senyorito. Doro, umaykan. Mapanta iti kulongan dagiti trabahador. Basta dika agbiddut iti panagsaritam, Doro. Ta no agbiddutka, sigurado, madaksanta. Wen, sika, annadam ti panagsaom, Baldo. Ala, umaykan. Agsublitan iti ayan ni Senyorito. Ket kampay idi, masdaaw ta alang takuat nga awanen dagiti trabahador. Ania itan ti aramidentayo, Senyorito? Diak mapalabasen daytoy. Sigurado a ni Jubilarde ti akinggapuanan iti daytoy. Kasano itan, Senyorito? Agsublitayon idiay asienda. Ayabamon dagiti kakadua. Paltog daytoy ni Señor Pedro. Nga isunto met la ti aramatek a manggudas iti biagna. Jubilarde! Ay, adda lugan nga agturong ditoy. Nakitak iti sungaban. Natannawagak. Ania? Amangan no da Alex. Agawaanyo, Tata. Mapankayon iti paglemlemmenganyo. Ket dikay rumrumuar idiay. Nga uray ania ti mapasamak. Tarasenyo! Ay, wen, barok! Agannadka! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sige, dumsaagtayon. Puoranyo amin a babbalay. Nalawag kadi? Tata Cosme! Ay, Jubilarde! Kunak no kabusor itayen, sika met gayam. Agyantayo lattan ditoy. Kasano daytan? Amangan no ania ti aramidenda Alex ditoy. Bay-am no ania ti aramidenda. Ti napateg, saankayo a maisagmak. Amangan no umayda manen puoran dagiti babbalay. Bay-am latta ida. Aramidenda ti kayatda. Saan a bale, ta awan ti tao a maisagmak. Ngem, awan maaramidantayo ita, Tata. Isu a baybay-anyo laeng ida. Aduda, ket awan ti baelta kadakuada. Awanen, senyorita. Mapuoran aminen a babbalay ditoy Dipinpin. Dayta ti maiparbeng. Kaskasukat ti inaramid ni Jubilarde idiay pagminasan. Awan ti tattao ditoy, senyorita. Nalabit, nagpaknida aminen. Saan a bale. Ti napateg, puoranyo amin a babbalay. Awanen, baro. Pinuorandan dagiti babbalay. Dagiti rangkes a tattao. Ania pay ti sumaruno nga aramidenda? Ita, ta pinuoranda aminen a babbalay. Nalabit nga agpatinggadan. Gapu ta awanen ti sublianta pay ditoy. Barok. Nalpasdan ti kaykayatda nga inaramid ditoy Dipinpin. Isu a saanda met siguro nga agsubli. Baldo, napuoranyo kadi aminen a babbalay? Wen, senyorito. Awan ti natda. No kasta, ayabamon dagiti kakadua ta intayon. Areglado, senyorito. Awandan, barok. Napandan. Ay, awanen. Dimmapo aminen a balay ditoy Dipinpin. Dagiti ayup. Pakaragsakanda ti mangdangran iti padada a tao. Pakaragsakanda ti agaramid iti dakes. Agraman ti kalapawko, napuoranen. Nadingitak, Tata. Nupay kasta, agaramidta iti kalapawta, ngem iti nalinged, daytay saan a makita. Wen, barok, ta no dita agaramid iti kalapaw, ania ngay ti pagnaedanta? Sige, Tata. Senyorita, amangan met no agibales daydiay a Jubilarde gapu iti inaramidtayo idiay Dipinpin. Uray pay, ngem saanto nga agballigi. Gapu ta adu ti guardia. Saan a basta makaasideg. Sabagay. Isu nga awan ti pagdanagantayo, Baldo. Ala, uminumta ketdi. Wen, senyorito. Bay-am da Doro dita ruar. Saan a rumbeng nga uminumda, gapu ta agbantayda. Ginurnomo metten dagiti manok ken baboymo, Tata. Wen, ta sayang met. Saan a bale, ta nalinged ditoy ayantayo. Igalotko lattan dagiti baboyko kadagiti puon ti kayo. Ket dagiti met manok, yaramidak iti kulonganda. Sige, Tata. Tulongankayo nga agaramid iti kulongan. Sayang nga agpayso dagita no mabaybay-an laeng. Adu ti dingwen a natay, barok. Sayang dagidiay. Dagitoy la adda ditoy a baboy ken manok ti natiliwko. Taraknek laengen. O ania, kumusta ti panagguardiayo idi rabii, Doro? Awan ti nadlawmi a madi, senyorito. Nalabit, mabutengen nga agbasakbasak daydiay a Jubilarde ditoy asienda. Ket dagiti kakaduam a nagguardia idi rabii, awan kadi ti parikut kadakuada? Awan, senyorito. Magudua ti grupo. Ti dadduma, agguardiada iti rabii. Iti aldaw met ti dadduma. Wen, senyorito. Sige. Makaammokayon ken ni Baldo iti dayta a banag. Mangpilika iti kaduam a pangrabii, ket da Baldo met ti pangaldaw. Nagsabakan a nagriing, barok. Kayatko ti ag-jogging, Tata Cosme. Ay, nasayaat dayta tapno mawatwat ti bagbagim. Ken kayatko a sarungkaran ti am-ammok a nalaing iti martial arts. Kayatko ti agpasuro kenkuana. Nasayaat dayta, barok. Kasapulam dayta. Nangruna ta adda mangisiksikat iti biagmo. Ken rumbeng laeng nga agsanayka. Gapu ta kunam nga immadu ti kalabanmo. Gapu ta immadu met ti pasurot ni Señor Pedro. Pudno dayta, Tata. Sige. Rummuarakon ta innak ag-jogging. Adda kadi pay planoyo a manglukat iti pagminasanyo, Señor? Adda, ngem saan pay nga ita. Manglukatto ti pagminasan no awanton ti disturbo. Inton mapukawton daydiay a Jubilarde. Wen, Señor. Sabagay, awan met ti sabali a kalabanyo no di isu laeng. Naannayaston ti panagtaray ti pagminasan no marisut ti problema ita. Ket daydiay a Jubilarde ti problema. Tignaws, nakaburdatan. Nalpasen dagiti binordaanta. Maideliverta met laengen. Pasig nga order dagitoy. Wen, Auntie. Kitaenyo man ketdi, amangan no adda madi ti pannakabordaanna kadagiti nalpasko. Ta tastasek. Nakitakon, ket awan ti reject. Nagpipintasda met. Pagsayaatanna, ta i-cashda met. Sabagay, adda latta met utang a, ngem saan a balen, ta agbaybayadda met ketdi. Wen, Auntie, isu nga awan pannakalugita. Ay, wen. Ala, isimpatan dagiti retaso, ket kopinentan dagiti nabordaan. Nose, nakaturogka kadin? Saan pay, Auntie. Saanak a makaturog. Nga uray pay nabannogda itay aldaw a nangipan iti orderda a binordaanta. Ay, Libnaws, agingga kadi ita, ket awan pay malagipmo maipapan iti bagim? Kua, awan pay, Auntie. Ania? Kasano daytan? Apay nga awan a pulos malagipmo maipapan iti bagim? Diak ammo, Auntie. Ala, saan a balen. Ti nasken ita, ket nasayaat ti kasasaadmo. Auntie. Ala, pilitenta ngarud ti maturog. Ta masapata nga agriing inton bigat. Mapanta idiay umata. Kumusta ti panagpasurom iti martial arts, barok? Nanayonan ti ammok, Tata. Kuna diay am-ammok, nalaingak kanon. Ket kunana a tulongak laengen nga agisuro kadagiti agtutubo. Ay, nasayaat no kasta. Ngem saanko pay a pinatgan. Amangan ngamin no iti kaaddak iti gym-na, maisagmakto laeng kangrunaan dagiti ubbing. Sabagay a, ta sigurado a didaka sardengan da Alex. Sapulendaka la ketdi. Sigurado dayta, Tata Cosme. Sige, maturogtan, barok. Saanka ngarud nga agpuypuyat tapno kanayonka a napigsa. Tapno inton masalawmo dagiti kabusormo, napigsaka a manglaban kadakuada. Nabayag metten a saan nga immay idiay bakir ni Jubilarde, Señor. Ania ngata itan ti napasamak kenkuana? Sapay koma ta immadayo ditoy tapno sumardeng metten ni Alex nga agaramid iti kontra kenkuana. Dayta met ti kunak, Sotero. Ta kanayon ti panagdandanagko nga amangan no agpinnataydanto ketdi. Sapay koma ta saan a mapasamak dayta, Señora. Malidlidayanak, Sotero. gapu iti nagpampanagan ni Alex. Makasangitak a mangpampanunot. Senyor, adda immay nagipulong. Adda kano lalaki a simrek idiay mansion nga ayan da Senyora Lorna. Ket pinauneg kano pay ni Senyora Lorna. Asino dayta a lalaki? Diak ammo, Senyor. Basta kunada met a lalaki. Amangan no ni Jubilarde. Agawaanyo. Inkay tiliwen. Agyamankami iti inyegmo a karnet ubsa, Mang Sotero. Awan aniamanna. Sapay koma a ta mangyegkayto manen. Areglado, basta adda maanupak. Sige, innakon. Senyora, mapanak pay. Wen, ket agyamankami iti isasarungkarmo. Ay na, Senyora, kaykayatko ti karne ti ubsa. Naimbag a, ta nangyeg manen ni Mang Sotero. Ay, lalaki nga immuneg ditoy mansion! Senyora! Ha? Apay a nagadukayo nga immay ditoy, Doro? Apay, asino ti sapsapulenyo? Ti lalaki nga immuneg ditoy mansion! Asino daydiay, Senyora? Kunada, adda nagipulong kadakayo? Wen, Senyora! Ala, warwarenyo! Awan. Awan ti lalaki nga immay ditoy. Warwarenyon! Bilin ni Senyor a sukimatenmi ti entero a mansion. Sige, agsukimatkayo no dayta ti kayatyo. Ala, umunegkayo ditoy mansion. Sige, kakadua! Umunegtayo! O ania, adda kadi nakitayo a lalaki ditoy mansion? Kunada met ngamin nga adda lalaki a pinaunegyo, Senyora. Ket amangan no ni Jubilarde. Adda gayam agipulpulong, a? Ha! Adda ngarud traidor kadagiti trabahador. Saanyon nga ilibak. Amangan no madaksankayo ken ni Senyor. No asino man dayta a nagipulong kadakayo, agul-ulbod laeng. Ulbod daydiay no asino man. Ha! Ti tao a nagipulong kadakayo ti dusaenyo. Gapu ta ulbod. Ala, inkayon! Ken iparangyo no asino man dayta a nagipulong. Ta siak a mismo ti mangtibab kenkuana! Isu daytoy a tao ti nagipulong, Senyora. Sika gayam, a? Nasayaat ti tratok kadakayo a trabahadorko, ngem traidorkayo. Yar-aramidandak iti basolko! Pudno met ngamin, Senyora. Adda nakitak a lalaki nga immuneg iti mansionyo. Ammom kadi no asino diay pinastrekko? Mabisin a mangngano. Isu a pinastrekko ket pinakanko. Adda orderko kenkuana a karnet ugsa. Ket isu ti inyegna. Naawatam, lalaki? Ha? Ita, padasek man ti mangdusa iti kas kenka a traidor. Doro! Senyora! Iyawatmo ti latigom! Ah! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.